Hola chicos, ¿cómo están? ¿Todo bien? No saben lo que me pasó hoy. Resulta que entré a mi cuarto, me acosté en la cama a leer un cuento que me encanta, muy concentrada, y de repente empecé a escuchar ronquidos. Pero no sé de dónde vienen. ¡Ay! ¿Lo escuchan? ¿Vieron? Yo nada, me empecé a fijar abajo de la cama a ver si había algo. Abrí las puertitas del baño a ver si había algo, pero nada. Y, ¡ay! ¿Lo escuchan otra vez? ¿Lo están escuchando conmigo o no? No sé, lo único que me queda por mirar es adentro del placar. Pero me da un poco de miedo. A ver, voy a abrirlo. ¡Ah! ¿Escuchan? Vienen de acá. ¡Ay! Ya no se escucha más. A ver, voy a abrir las dos puertas. ¡Ah! Con razón, hay un perro acá adentro durmiendo. ¿Pero qué hace un perro? Shh, miren. Un perrito bebé durmiendo dentro de mi placar. ¿Qué hace? A ver, voy a tratar de despertarlo. Nada, sigue roncando. Perrito, levántate. ¡Ah! Sigue roncando, chicos, ¿qué hago? A ver, no sé, lo acuesto dentro de la cama a ver si... No, nada, peor, si lo pongo en la cama va a seguir roncando. Lo voy a poner de vuelta acá, miren. Lo voy a poner otra vez acá. Voy a cerrar el placar. Voy a sacudir 3 veces. 1, 2, 3. Ya no ronca más. Y está asomando su cola. A ver, ya sé. Tengo una idea. Voy a buscar mi polvito mágico que tengo adentro de mi cajita musical y voy a tirar un polvito mágico a ver qué pasa. ¿Están listos? A ver. Ronquidos por Michael Rosen y Jonathan Langley, de la colección Buenas noches. Todo estaba en silencio en la granja. Perro estaba dormido, gato estaba dormido, vaca estaba dormida, oveja estaba dormida, cerdita estaba dormida y todos los cerditos también. Todo estaba en silencio hasta que... ¡Ronquido! Y gato despertó, y vaca despertó. Oveja se despertó, cerdita se despertó, y todos los cerditos también. ¡Ronquido! Era tan ruidoso que nadie podía dormir, ni gato, ni vaca, ni oveja, ni cerdita, ni todos los cerditos. ¡Ronquido! ¿Qué hacemos para que perro deje de roncar?, dijo gato. Sí, dijo vaca, y vaca se acercó a perro y ¡achú! Estornudó en la oreja de perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo oveja, y oveja se acercó a perro y ¡bú! Gritó en la oreja de perro. ¡Ronquido! Ya sé, dijo gato. ¿Por qué no le cantamos? Tal vez deje de roncar y nosotros podemos dormirnos otra vez. Entonces Gato hizo ronquido y Vaca hizo ronquido.
y Oveja hizo ¡Bé! ¡Ronquido! Y Cerdita hizo oink y todos los cerditos hicieron oink, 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 oink. ¡Ronquido! Luego, al salir el sol, Gallo se despertó y cantó ¡Cocorocó! Y Perro se despertó sobresaltado. Se fue corriendo por el camino después de un sueño tranquilo y reparador. Pero Gato y Vaca y Oveja y Cerdita y todos los cerditos estaban tan cansados que se quedaron dormidos. ¡Ronquido! Y colorín colorete, Ronquidos se fue con Don Fresquete.